Hea vaataja, soovin sulle õnnistatud pühapäeva ja uut nädalat. Kui me mõtleme Jumala riigile, siis seostub see millegi igavese ja püsivaga. Kuid mis on igavene? Mis on üldse püsiv siin maailmas? Keegi on öelnud, et igavik on nagu valgussähvatus mardika tiival. See on kaunis poeetiline kujund, aga usklikena ootame me, et Jumala riik oleks ikkagi kogeta praegu ja ka pärast surma. Jeesus kasutab argisemaid võrdluse ja pilte. Ja kuulakem tänast Markuse evangeeliumis ja 4. Peatükk 26-34. Salm. Jeesus ütles, nõnda on Jumala riik. Nagu inimene viskab seemne maa peale ning heidab magama ja ärkab üles öösel ja päeval ning seeme tärkab ja loob pea, nõnda, et inimene ei tea kuidas. Maa kannab vilja isenesest esmalt orast, seerel päid, seerel täit nisud ära pea sees. Aga niipea kui vili on küps, saadab ta sirbi, sest lõikusaeg on käes. Ja Jeesus ütles, millega võiksime võrrelda Jumala riiki või millise tähendamissõnaga teda kujutaksime. Sinep ivakesega, mis on, kui see külvatakse maha, väiksem kõigis seemnest maa peal. Ent kui see on külvatud, siis see sirgub ja kasvab suuremaks. Kõigist taimedest aias ja ajab suured oksad, nii et taevalinnud võivad teha pesa selle varjus. Ja Jeesus rääkis Jumala sõna paljude selliste tähendamissõnadega, kuivõrd nad suutsid kuulata, aga ilma tähendamissõnad ei rääkinud ta neile. Kuid oma vahel olles seletas ta oma jüngrile kõik ära. See on Jumala sõna. Jeesus kõneleb täna meie vastu piltidega loodusest, põllumeeste väikesest maailmast, meie aiast. Kõik, mis siin toimub, nõuab kannatlikust. Alul on vaid seeme, vahel nii väike nagu sinepiva. Kui see mulda langeb, tungi põrn, narbastik mulla sügavusse, idu aga üles valgusesse. Nisu ja sinepiva vajavad mõlemat, juured kannavad ja hoiavad neis. Juurtes on just taime jõud ja elu, aga pinnal jõudnud õrnad taimed vajavad õhku, päikest ja vihma. Sellest noorest rohelusest kasvavad kõrred ja lõpuks voogab viljameri või sinepi põõsas kõrgub, mille isegi linnud teevad pesa. Sest 3-millimeetrisest sinepivast võib kasvada kuni 3 meetri kõrgune põõsas. Jeesus ütleb, see on pilt Jumala riigist ja selle kasvust. Meie aga oleme kannatamatud, me tahaksime kõike kohe saada ja kogeda. Ja see ei kehti ainult äris ja teeninduses, see kehtib ka meie isikliku elukohta. Ravim peab kohe palaviku või valu maa võtma. Palvele peab kohe järgnema ime. Kui see nii ei ole, oleme pettunud. Aga Jeesus räägib Jumala riigist kui seemnest, külvist, ootusest, kasvamisest, küpsemisest ja lõpuks lõikusest. Ta paneb meie ette lootusrikkad ja optimistlikud, aga samas ka realistikud pildid. Nisu kasvab iseenesest nii-öelda, kreeka keeles automaata, tuleb tuttav ette kuidagi. Kuid vajab selleks siiski aega. Meie aga vajame kannatlikust ja usaldust oma looja ja lunastaja vastu. Kui Jumal meiega räägib, siis sarnaneb ta põllumehega, kes seemneid külvab. Tema sõna seemned teevad meie südametes ja eludes imet. Neil on tohutu jõud. Nad muudavad elusid ja maailma. Ja korraga näeme me Jumala riiki
päris uues valguses. Meil on lootust. Sõbrad, sõna on külvatud. See on armastuse sõna. Armastus on väike, kaitsetu, abitu, aga ta kasvab. Ta kasvab eksimatu visadusega ja lõpuks saabub hämmeldus. Rikkalik lõikus või sinepi puu, millel sädistavad linnud. Aga kuidas on igavikuga? Vanatestamendi tark koguja ütleb 3. peatükis 14. salmis, ma mõistan, et kõik, mis Jumal teeb, on igavene. Midagi ei ole sellele lisada ega sellest ära võtta. Hea sõber, jah, Jumala kuningriik kasvab ja kannab vilja just praegu ja selleski on igavik. Palvetagem. Issand, aita meid mõista sinu riigi saladust. Õpeta meid nägema ümbritsevat kasvu ja mõistma sinu sõna muutvat väge. Sinus on meie elu ja seda üli rohkesti. Sa oled meisse istutanud igaviku seemne. Sa kastad ja hoolitsed selle eest. Hoia meid ja meie lähedasi uskmatuse ja lootusetuse eest. Sinu kätte usaldame oma südamed ja elud. Aamen.